Marius, hola. Freit wada hia to sennen. Okay, väaje Sindach en de Sindachschool, ooda wia nich jlikj, nich väaje Sindach, oba eemol, jo. Dan räd ekj hia von de Kjoakj, de Brut, de Laum siene Fru. Un vondoag well ekj wieda gonen doa, Poat 2. Bloos een bestje wadaholen. Doa wieren en daut Oole Tastament soo väl Jeheemnissen, soo väl Dinja, waut Gott ons proowt to lieren, wua wie nu en daut Niee Tastament es et dolla, es et openboat, nu es et kloa. Un wie sent soo dankboa fa de Schreft, fa daut Niee Tastament, wua besondasch Gott haft Paulus jebrukt, Paulus, Petrus, Johanes, de Aposteln jebrukt, om dise Jeheemnissen gaunz, gaunz openboaren. Väl von dee Jeheemnissen en daut Niee Tastament, soo aus ekj säd, dee sent nich mea Jeheemnissen. Nu sent wie em Licht, nu sent wie em Kloaren, nu weet wie, wua wie stonen met Gott. Un doa es soone Sechaheit, waut wie haben en ons Radunk. Un sea väl von de Bilda, waut wie haben von ons Radunk, daut bediet aula daut selwje. Doa es werkjlich een grootet Jeheemnis, waut em Nieen Tastament openboat woat, oba en daut Niee Tastament uk mea wea jesajcht. Soo aus ekj latst säd, eent es en Christus, wie sent en Christus nenjedeept, soo dit sent Jeheemnissen, waut em Nieen Tastament openboat sent, wua wie kloa kjennen seenen, opp waut, woo Gott ons jerat haft. Soo eent, dee ons Radunk henjt aun de Woarheit, daut wie en Christus nenjedeept sent, daut wie beschnäden sent aun am, daut wie dän oolen Mensch haben utjetrocken, un daut wie dän nieen Mensch aun Christus haben aunjetrocken, daut wie met am toop begroft sent, daut wie met Christus oppjestonen sent, un Gott, wie sent en Gott vestoaken, wie sent met Jesus openboat un met Jesus befriet. Haft aula met daut selwje to doonen. Gott well secha han, secha sennen, daut wie weeten, opp waut ons Radunk henjt. Un soo, dit Bilt es een bestje aufjebilt von Reema, Kapitel 7, Varsch 1 bat 4. Kjenn doa seenen, doa es een Jemaunt, dee es jebungen met Jesaz. Daut tweede Bilt doa bowen, wua dee toop es met de Fru. Soo, hee es toop jebungen, daut Jesaz haft am toop jebungen met siene Fru, soo lang aus see läwen. Wan äa Maun opp eemol stoaft, dan es see erleest, om een aundren befrieen. Hia soo unjen, doa wiest daut, daut wan de Fru wudd sikj well met een aundren Maun toopkomen, ea de ieeschte Maun doot es, dan es see eene Ehebräakjarin. Un soo, wada bloos een bestje wadaholen, Reema 7, Varsch 2. Wiels de befriede Fru, hia soo en dit Poat von de Schreft, dit rät nich von een irdische Eheläwen, daut rät nich von irdische Ehebräakjen, daut haft, I mean, daut es doa uk bennen. Oba de Hauptpunkt hia soo es nich, daut rät nich von Eheläwen. Daut rät von de Doktrine von ons Radunk. Wiels de befriede Fru, de Fru en dit Bilt es ons Jeist. Ons Jeist es daut Poat von ons, waut doa velangt no waut Bätret. Waut doa saut wia von dit Fleesch von Sind. Waut doa saut wia von dit Läwen, waut doa bloos, daut lijcht soo, daut helt nuscht aun, daut jeit noch nich aun. Ons Jeist es daut Poat von ons, waut doa no waut mea sieekjen deit. Oba de Jeist un de Seel un de Kjarpa, dee sent aula toopjebungen. De Kjarpa es waut wie jebrukt haben, om jäajen Gott sindjen, un daut es waut doa mott to Doot komen, doawäajen. Wiels de befriede Fru, ons Jeist, es derch daut Jesaz aun äaren Maun, daut es de oole Maun, waut doa nu met, wan wie bekjieet sent, dis oole Maun es met Jesus toop jekjriezicht. Soo de befriede Fru, ons Jeist, es derch daut Jesaz aun äaren Maun, dän oolen Mensch, jebungen, soo lang aus hee, dän oolen Mensch, läft. Wan oba de Maun, de oole Mensch, stoaft, dan es see, de Fru, ons Jeist, frie von daut Jesaz von dän Maun. Soo ons Jeist kaun mol eent woaren met Gott, wan de oole Maun jekjriezicht es. Daut woat hee hia gaunz kloa well ons dietlich moaken. Wieda, Reema Kapitel 7, Varsch 3. Soo dan, wan äa Maun noch läft, woat see eene Ehebräakjarin jenant, wan see een aundren Maun sien woat. Wan oba de Maun stoaft, es see frie vom Jesaz, soo daut see nich eene Ehebräakjarin es, wan see een aundren Maun sienen woat. Varsch 4 es, wua daut gaunz, gaunz kloa utsprakjt. Daut es nich irjentwaut, waut ekj oppmoaken doo, daut, wan eena bloos Varsch bie Varsch daut läsen deit, daut es hia gaunz kloa. Varsch 4: Jrod soo sent uk jie, miene Breeda, to daut Jesaz dootjemoakt. Wäajen wie jäajen Gott jesindicht han, wäajen wie Gott siene Fiend wieren, dan must daut Fleesch dootjemoakt. Un daut Fleesch es daut oole Maun. De Maun waut met de Jeist un Seel toopjebungen es. Jrod soo sent uk jie, miene Breeda, to daut Jesaz dootjemoakt derch Christus sien Kjarpa, soo daut jie eenen aundren sienen woaren, däm sienen, dee von de Doodje oppjewakjt es, soo daut wie fa Gott Frucht brinjen. Jesus es von de Doodje oppjewakjt. Un Jesus well eent woaren met ons. Jesus well eent woaren met jieda Mensch opp de Welt. De Radunk, dee es doa reed fa aulem. Aules waut doa em Stich es, es de oole Maun. Un soo, Gott haft dän, es de operierende, dän sien Woakj von Radunk, dee haft daut aula bereed. Dee haft dän oolen Maun jekjriezicht met Jesus Christus toop, daut ons Jeist un Seel kunn eewich läwen met Christus toop. Un daut mott oba entwäda beid ooda nuscht. Jesus well sikj nich met ons Jeist un Seel toopkomen, wan de oole Maun noch läft. Un wie weeten, de Wuat Gottes, dee sajcht, wan wie ieescht von nieem jebuaren sent, daut es derch Gloowen, wie sent von nieem jebuaren, dan sent wie nich mea em Fleesch. Wuat Gottes, dee sajcht, wie sent em Jeist. Ekj weet, daut es jäajen waut wie seenen, jäajen waut wie spieren, oba waut Gott en sien Wuat sajcht, es de hechste Woarheit. Un de Woarheit es, wan wie werkjlich von nieem jebuaren sent, dan es de oole Maun, waut doa een Fient wia met Gott, dee es jekjriezicht un dee es nich mea. Soo wada dit Bilt, soo de Maun es jebungen, de Maun un Fru sent toopjebungen von daut Jesaz. Wan ons oola Maun, ons Kjarpa es met Christus jekjriezicht es, dan es onse Seel frie, toom sikj met Christus befrieen. Soo dan, dit es nich bloos em Nieen Testament, soo aus ekj säd, em Oolen Testament es, wia et aul een Jeheemnis. En Nieen Testament es et gaunz kloa, foaken wan ekj daut Oole Testament läsen doo, daut es soo scheen, daut wie aul daut Niee Testament han. Un ekj weet, doa sent soo väl, waut eensjemol sajen: "Oh, daut wudd han scheena jegonen em Oolen Testament läwen, aul dee Milagros seenen un Dinja soo, es daut." Oba werkjlich, de Profeeten von daut Oole Testament, dee hauden jewenscht, daut dee wudden disen Dach seenen. Dee hauden jewenscht, daut dee wudden de Doag seenen, wan dit Jeheemnis mol openboat wia. Soo en Jesaja 55, Varsch 4 sajcht daut: "Fercht die nich, wiels du saust nich beschämt woaren, un sie uk nich vewirrt, wiels du saust nich to Schaund woaren, wiels du woascht de Schaund von diene Jugent vejäten un dän Spott von diene Wätfruschoft woascht du nich mea erinnren." Soo, dee rät von ne Fru, waut doa haft bat soo wiet en Schaund jeläft, oba dee woat et Schaund von äare Jugent vejäten. Wie Varsch 4, 5 läsen. Wiels dien Schepfa es dien Ehemaun. Soo daut wia, daut es nich bloos irjentwaut, waut em Nieen Testament es, daut wia aul em Oolen Testament, wia aul beschräwen, oba ekj, foaken wan ekj dit läsen doo, dan denkj ekj soo, waut dochten dee em Oolen Testament? Woo hieet sikj dit? Gott, wiels dien Schepfa es dien Ehemaun, Yahweh Sabaoth es sien Nomen. Soo Yahweh, wia aul em Oolen Testament, wia een Profeet Jesaja, waut to de Menschen säd, daut de Schepfa wudd ons Ehemaun sennen. Un dien Erleesa, de Heilja von Israel, hee woat de Gott von de gaunze Ieed jenant woaren. Varsch 6: Wiels aus eene velotne, em Jeist betriebte Fru roopt Yahweh die. Eene velotne, well, trigj, dus wada daut Bilt. Wiels aus eene velotne, em Jeist betriebte Fru, Job, roopt Yahweh die. Soo, krakjt soo aus ekj säd, ons Seel un ons Jeist, daut socht no waut aundret. Un Gott sei Dank, ekj jleew, mieeschte von ons, wie han dise Fräd un Fräd aul jefungen. Oba wan wie bloos een bät trigjdenkjen no de Tiet, wua daut ons daut aula en Oajen wia met onse Sind. Daut wia, daut doa must waut mea sennen to läwen. Wia een poa Moonat trigj, wia eent von miene Oabeida, dee, see, von de spaunische Oabeida, see fruach mie, waut bediet daut Läwen? Un ekj wist krakjt, om waut daut jinkj. Un Wie hauden eemol Tiet jehaut met äa daut Evangelium metdeelen, wie daut met Schult, oba daut spält soo, see well nu aul nich wieda. Oba bloos, aus see daut fruach, ekj wist krakjt, wua see wia. Ekj wist krakjt, wua see wia un waut helt daut Läwen äwahaupt aun. Wie schaufen, wie äten, daut jeit scheen, daut jeit domm, daut, like, un dan to denkjen, waut jeft daut noch? Soo, ons Jeist es daut Poat von ons, waut doa, ne, waut bätret sieekjen deit. Wiels aus eene velotne, em Jeist betriebte Fru, roopt Jahwe die, aus eene junge Ehefru, aus du vestat wieescht, sajcht de Har. Soo, aus wie noch vestat wieren, dan sach Gott ons. Denkj aun de Varsch en Matäus 11:28. Komt her no mie, aule, dee jie mieevoll un beloten sent, un ekj well junt Ru jäwen. Okay, nu well wie een poa noch en Efeesa nengonen. Dit selwje Bilt es en Efeesa gaunz kloa utjedrekjt. Efeesa 5:22. Frues, siet june ieejne Mana unjadon, soo aus däm Harn. Ekj well hia vondoag nich prädjen von daut de Frues sent äare Mana unjadon. Daut es gaunz, gaunz kloa enne Schreft. Oba sea foaken, besondasch von wua wie komen, Kjoakjen, wua ekj senn benn jewast, mau rajcht no däm, waut ekj mie bekjieet haud, Dis gaunze Punkt hia, Efeesa Kapitel 5, daut jratste woat oppjedrekjt wia, woo de Frues un de Mana unjadon sent. Un daut es hia uk benn, daut es eene gaunz kloare Lia. Oba daut es nich de Hauptpunkt hia en Efeesa. Wan wie kjennen Efeesa Kapitel 5 läsen un bloos aules waut wie doa seenen es, woo de Frues sellen äare Mana unjadon sennen un woo de Mana sellen äare Frues leewen, wie haben daut jratste es verbie jeglaubt. Daut jratste hab wie nich jeseenen. Wie wieda läsen en Varsch 23. Wiels de Maun es daut Haupt von de Fru, jrod soo aus Christus daut Haupt es von de Jemeent, un hee es de Rada von de Kjarpa. Dit hia, dit Poat waut hia en jiel es, dit es de Hauptpunkt. Wie Mana, wie de Bilt waut wie kjrieen von woo wie onse Frues sellen leewen, wie kjikjen trigj no Jesus. Wie Frues, wan dee wellen kjikjen woo dee sellen äare Mana unjadon sennen, dee kjikjen no woo de Kjoakj saul Christus unjadon sennen. Oba wada, daut Hauptpunkt hia es, daut de Kjoakj es Christus unjadon. Meist emma, meist aulewäajen, wua dit nich mea, wua eent nich mea jepracticed es, wua dee nich mea jeprädicht woat, daut de Frues sellen äare Mana unjadon sennen un daut de Mana sellen äare Frues leewen, boolt es daut aundre Poat uk wajch. Boolt es de gaunze Jemeent es nich mea jehuarsom to Gott sien Wuat. Un, oba wada, ekj well daut oppdrekjen, daut hia mien jratsta Punkt, un ekj jleew nich bloos mien, Gott sien jratsta Punkt hia soo en Efeesa, es woo de Kjoakj sikj saul oppstalen to Christus. Varsch 24. Oba jrod soo aus de Jemeent Christus unjadon es, soo uk de Frues äare ieejne Mana en aules. Wada, jrod soo aus de Jemeent Christus unjadon es. Opp daut woa wie vondoag fokussen. Wan wie es Jemeent, de Jemeent es Christus siene Fru jeworden, un wie wellen ons Maun unjadon sennen. Jie Mana, leeft june ieejne Frues, soo aus uk Christus de Jemeent jeleeft haft, un sikj selfst fa ar hanjejäft haft. Wada, de Hauptpunkt hia soo, waut wie wellen aun denkjen, es daut Christus haft ons jeleeft aus ne Jemeent, un hee haft sikj hanjejäft fa ons un sien Läwen jejäft fa ons. Oba wie Mana, wie brucken dit uk, wan wie wellen aun denkjen, aun woo sell wie onse Frues behaundlen, dit es wada, dit es ons Biespel. Ekj weet, ekj hab mol von een Frint Joaren trigj jehieet, dee vetald von de Nacht, hauden wie buten en Jelud jewast, un hee haud to siene Fru jesajcht: "Hey, hey, kjikj mol, waut daut es." Un ekj docht soo: "Oba nä, dit es nich rajcht." Wie Mana, wie sent dee, waut doa ons selfst ieescht em Jefoa stalen. Un wan wie wellen seenen, waut von Mana wie wellen sennen, dan mott wie no Christus kjikjen. Oba wan wie wieda gonen, wan mien Punkt es, wada vondoag aun de Jemeent en Christus, wan dit es ons Radunk, Varsch 26. Om daut hee ar kunn heiljen un reinjen derch daut Wauschen von Wota derch daut Wuat. Soo wada, dit es Jesus, un jo, Mana, wie nämen dit uk fa ons selfst. Wie wellen onse Frues heiljen un reinjen met Gott sien Wuat. Oba daut es nich daut Hauptpunkt es hia, daut es waut Jesus deit fa de Kjoakj. Jo, dän Moment waut wie bekjieet sent, dän Moment waut wie von nie jebuaren sent, dan ha wie Christus siene Jerajchtichkjeit aunjetrocken. De Jerajchtichkjeit waut ons fält fa de Radunk, dee ha wie de Sekund waut wie werkjlich met ons Hoat jleewen, daut Jesus es jenuach. Oba doa es eene aundre Jerajchtichkjeit, waut wie doa noch wellen biedoonen, un daut es ons ieejnet. Daut es nich orrajcht, daut wie ons ieejne Jerajchtichkjeit wellen han. Waut doa orrajcht es, es wan wie opp ons ieejne Jerajchtichkjeit ons vetruen. Ons ieejne Jerajchtichkjeit es, sent dee Dinja, waut wie rajcht doonen. Un wan wie en Christus sent, secha well wie emma wieda, emma mea, ons Läwen saul dolla un dolla no Christus loten. Un Gott haft ons dän sien Wuat jejäft. Jo, es fa Radunk. Es toom daut wie krakjt kjennen seenen, woo wie jerat sent, wäa ons Rada es un woo wie ons kjennen opp däm vetruen. Oba dan uk tweedens, aun woo wie kjennen ons Läwen opp wauschen. Ons Läwen, Gott sien Wuat, wan wie nu jleewen, oh jo, nu ha ekj aul jenuach jehieet, daut ekj mie bekjieet ha, nu fält mie uk nich mea Gott sien Wuat, nu woa ekj bloos gonen un de Jeist woat mie aul sajen, woo ekj saul läwen, dan sent wie boolt em Diestren. Gott well met sien Wuat, well hee ons wieda un wieda reinjen. Emma wada, wan wie irjentwaut läsen en Gott sien Wuat, woo wie ons sellen behaundlen, dan stal wie ons doa met aun un dan woa wie selfst reina un reina. Soo aus ekj säd, de Reinheit, de Jerajchtichkjeit, waut ons fält toom Radunk, daut es aul gaunz erschaufen en Jesus Christus. Oba wan wie werkjlich, daut Wuat Gottes sajcht daut, ekj jleew daut es en 1. Johanes, doa sajcht daut, wäa emma dis Hop haft, dee bereinicht sikj selfst, purifies himself even as he is pure. Krakjt soo aus Jesus rein es, wan wie werkjlich dis Hop han, daut wie jerat sent, dan well wie uk. Daut es irjentwaut en ons nu, daut wie wellen bäta un bäta läwen. Oba wada, de Hauptpunkt es hia, de Har kaun, om daut hee, de Har, Jesus, ar kunn de Kjoakj, de Jemeent, reinjen derch daut Wauschen von Wota derch daut Wuat. Wiels wie sent Jlieda von sien Kjarpa un sien Fleesch un von siene Knoakes. Doawäajen woat een Mensch siene Voda un Mutta veloten un siene Fru aunhenjen, dee twee woaren een Fleesch sennen. Soo wada, dit es een feina Varsch, daut wie weeten, woo wie sellen irdisch ons behaundlen, wan een junga Maun sikj befrieen deit, dee es dan nich mea unja Papa un Mama. Daut es wichtich, daut hee sien ieejnet Heim aunfangen deit un daut hee de Leida woat von sien Heim. Foaken eena kaun daut seenen, een gaunzet Eheläwen es meist twee, wäajen de Voda ooda de Mama well doa noch mank spälen un daut es nich rajcht. Un wie han hia een Varsch, waut ons gaunz wiesen deit, daut de Mensch saul sien Voda un Mutta veloten. Oba daut es woa, daut es nich de Hauptpunkt von dise Varsch. Fuaz de näakjste Varsch sajcht: Dit Jeheemnis es groot, oba ekj saj dit von Christus un siene Jemeent. Soo, wada, dit Jeheemnis, daut hia es een Jeheemnis, waut ons woat openboat. Dise Varsch: Doawäajen woat de Mensch siene Voda, Mutta veloten un siene Fru aunhenjen. Daut haft mea to doonen met Jesus aus irjentwaut aundret. Jesus veleet sien Voda em Himmel. Hee veleet daut Harlichkjeit, waut hee doa haud, om eene Fru to finjen. Un hee funk ons. Hee veleet uk siene irdische Mutta. Aul aus hee 12 wia, bleef hee biem Tempel, wäajen hee wia opp sien Voda siene Oabeit. Un dan uk besonda aum Kjriez, wan hee to Maria säd: Maria, du hast dien Sän Johanes. Un de Johanes säd: Du hast diene Mama. Hee veleet siene Voda un Mutta, toom sikj aunhenjen aun de Kjoakj. Hee veleet aules fa ons. Soo, doawäajen woat een Mensch siene Voda un Mutta veloten un siene Fru aunhenjen, dee twee woaren een Fleesch woaren. Soo, wie weeten daut, wan wie ons befrieen, daut wie woaren een Fleesch. Daut sajcht aul en 1. Mose, rät et aul von daut, daut wan wie ieescht toopkomen aus Maun un Fru, dan woa wie een Fleesch. Oba dit es wada bloos een Bilt von waut Jesus well doonen met de Jemeent. Dee well Een Jeist woaren, waut met de Jemeent woaren, daut woa wie uk noch seenen. Soo, voilà, dit Jeheemnis es groot, oba ekj saj dit von Christus un siene Jemeent. Soo hia Paulus, dee well hia daut besondasch oppdrekjen, daut, jo, ekj weet, jie, dit es fine advice, dit es eene goode Schreft toom derchgonen seenen, woo wie aus Mana un Frues sellen ons Eheläwen begonen. Oba wan daut aules es, waut wie doabennen seenen, dan ha wie daut Punkt nich jeseenen. Un daut Punkt es Jesus un waut hee fa ons jedonen haft. 1. Korinta 6, Varsch 16: Ooda weet jie nich, daut wäa sikj, dit es krakjt no däm jratsten Varsch, ea dit, dan de Kjoakj denkjen halpen, weet jie nich, daut jun Kjarpa de Tempel Gott es un daut Gott en junt wont? Ooda weet jie nich, daut wäa sikj met eene Hua toop deit, es een Kjarpa met ar, wiels doa woaren, sajcht hee, dee twee een Fleesch sennen. Wäa sikj oba met dän Harn toop deit, es een Jeist met Harn. Soo wada, dit gaunze irdische Eheläwen, waut wie han, daut es een Bilt von dit Eheläwen, waut wie sellen han met Gott. Wan wie met onse Fru toop kjeemen, dan worden wie een Fleesch met ar. Wan wie oba met dän Gott toop komen, dan worden wie een Jeist met am. Un dit es opp waut ons Radunk henjt. Un soo aus ekj säd, aum Aunfank, aul dee Bilda waut wie han, en Jesus nenjetauft, en Jesus aunjetrocken, en Jesus vestoaken, de Beschniedunk aunhenjen, haft aula met daut selwje to doonen. Haft aules to doonen met onse Radunk. Johanes 17, Varsch 3. Dit es oba daut eewje Läwen, daut see die erkjanen, dän auleen woarhauftjen Gott, un dän du jeschekjt hast, Jesus Christus. Soo, dit es eewjet Läwen, daut wie Gott erkjanen doonen, daut wie dän kjanen doonen. Oba dit es nich bloos, ekj weet, ekj hab met Jehova Zeijen jerät un dee brucken dise Varsch toom proowen to wiesen, daut wie motten weeten, waut sien Nomen es un daut sien Nomen Yahweh es. Dee wudden sajen Jehova. Oba dit es nich, waut hia aunjeit. De Nomen woat ons, un daut rät hia boolt en poa Varschen wieda, sajcht Jesus: "Ekj hab die dien Nomen openboat." Oba de Nomen waut ons openboat es en daut Niee Testament es nich Jehova. Daut wisten dee aul en daut Oole Testament. De Nomen waut ons openboat es en daut Niee Testament es Jesus. Jesus Christus. Un soo dee brucken dise Varsch toom proowen to sajen daut, ey, wie motten soo väl studieren, bat wie weeten wäa Gott sien Nomen es un daut sien Nomen Jehova es. Un daut es oba nuscht von waut dise Varsch räden deit. Menschen wudden kjennen Gott sien Wuat utwendich weeten un noch nich de Radunk han, wan äa Hoat nich op wia fa Gott. Doa mott eene niee Jeburt erfoaren. Un dit es waut von räden deit. Dit es de eensje Wajch, waut wie werkjlich kjennen Gott kjanen, es eent woaren met dän. Un daut es interessaunt, dit Wuat erkjanen, Dit kjemt von daut griechische Wuat ginosko, un daut hieet sikj een bät, ekj weet nich, woo ekj daut rajcht opp Griechisch utspräakjen doo, oba mie freit emma soo väl von de griechische Wieed, daut hieet sea no Spaunisch, conozco, nich? Un soo, ekj jleew, daut es von wua daut spaunische Wuat häakjemt. Oba dan deed ekj fuaz en mien Iesort nu sajen, okay, wua es daut ieeschte Mol, wua dit Wuat jebrukt wort. Un ekj wia very pleasantly surprised. Matäus 1, Varsch 24, dit es daut ieeschte Mol waut dit Wuat ginosko, jo, daut es jefungen en daut Niee Testament. Un daut sajcht hia: "Un erkjand ar nich, bat see äare ieeschtjebuarne Sän jebuaren haud, un hee jeef am dän Nomen Jesus." Soo Josef erkjand Maria nich, bat see ieescht een ieeschtjebuarnen Sän jebuaren haud. Soo, dit kjanen, daut es nich bloos een bät von onjefäa von Gott weeten. Josef wist, ea see reisden no Betlehem, ea see toop jetrut wieren ooda whatever, hee kjand ar aul. Hee wist, waut äa Nomen wia, hee kjand äare Elren, see kjanden sikj aul goot. Oba hia sajcht de Wuat Gottes, dee kjand ar nich. Soo, hee rät von irjentwaut dolla perseenlich. Doa rät von irjentwaut, waut wie aus Mana un Frues bloos en ons Eheläwen erläwen doonen. Wie kjanen onse Frues soo aus kjeene aundre deit. Un daut es krakjt waut daut fält met Gott. Daut es soon perseenelje kjanen, waut wie met Gott han, daut et mott erläft. Un soo aus ekj säd, daut ieeschte Wuat, wua dit griechische Wuat jebrukt es, es wua räden deit von daut Josef erkjand ar nich. Un ekj jleew, wie weeten aula von waut daut räden deit. Johanes 17:20: Ekj bäd oba nich fa dise auleen, soo Jesus rät doa wieda, un dit es Jesus sien Jebäd, de bäd fa de Jinja, oba mie freit et emma hia, Varsch 20, ekj hab et läsen, ekj bäd oba nich fa dise auleen, oba uk fa dee, dee derch äa Wuat aun mie jleewen woaren. Soo, Jesus bäd nich bloos fa de Jinja. Hee bäd nich bloos fa de Apostel. Hee bäd uk fa aul dee, waut doa aun dee äa Wuat jleewen. Soo, Gott haud dee, de Jinja, de 12 Apostel, sien Wuat jejäft. Un daut wia dee äare Oppgow, Gott räd derch an, un wie han de gaunze Niee Testament, derch dise Breeda, de tiedje Kjoakj. Un wie kjennen nu dee äare Wieed läsen, daut sent Gott siene Wieed, un jleewen. Soo Gott bäd, Jesus bäd nich bloos fa de Jinja, oba dee bäd uk fa aul ons, waut doa lota wudden dise Wieed jleewen. Varsch 21: Om daut see aula sellen eent sennen. Soo, wada, dit es een Varsch waut Jehowas Zeijen proowen to brucken, toom proowen to sajen daut Jesus un Gott, dee sent sikj eenich, oba dee sent nich eent. Wäajen kjikj, hia rät et von daut wie uk woaren eent sennen met dän, krakjt soo aus Jesus met Gott es. Un dit es nich ne Städ en de Bibel, wua wie motten daut läsen un vestonen un sajen, okay, Jesus un Gott, dee sent nich soo sea eent aus wie dochten. De Schreft well ons daut hia erkjlären, daut wie, wan wie von nieem jebuaren sent, wie sent dolla eent met Gott aus waut wie dochten. Dit es een Dinkj waut, wan wie ieescht doa sent, wan wie ieescht met Gott, met Jesus toop em Himmelrikj sent, dan woa wie werkjlich seenen, woo secha onse Radunk wia jewast, woo wie wieren eent jeworden met Gott. Well hia wieda läsen, om daut see aula sellen eent sennen, jrod soo aus du, Voda, en mie un ekj en die. Soo Jesus sajcht to Gott, soo, krakjt soo aus du en mie, un jrod soo aus du, Voda, en mie un ekj en die. Om daut uk see en ons sellen eent sennen, soo daut de Welt jleeft, daut du mie jeschekjt hast. Soo, dis Eenheit, waut wie woaren met Gott, wan wie von nie jebuaren sent, dan woa wie een Jeist met Gott, woaren boolt noch een Varsch sajen, waut daut dolla erkjlären deit, oba, no, wie sagen daut aul en Korinta. Daut sajcht, daut wäa sikj met Gott toop deit, es een Jeist met Gott. Soo, om daut uk see sellen eent sennen, soo daut de Welt jleeft, daut du mie jeschekjt hast. Oh jo. Soo dise Eenheit, waut wie han en Gott, dee es foadich. Wan wie nu noch Gott jehuarsom sent un daut en läwen, daut erläwen, soo aus daut, no de Woarheit no, dan woat et en de Welt uk to seenen sennen, woo wie eent sent. Varsch 22. Un ekj hab de Harlichkjeit, dee du mie jejäft hast, an jejäft. Jie seenen, waut Gott sien Wuat sajcht, waut Jesus hia sajcht. Ekj hab de Harlichkjeit, dee du mie jejäft hast. Woo harlich es daut? Woo harlich es de Harlichkjeit, waut Gott Jesus jejäft haft? Bloos doa mol een bät nodenkjen. Un ekj hab de Harlichkjeit, dee du mie jejäft hast, an jejäft. Gott haft ons veharlicht. Gott haft ons jeheilicht. Gott haft ons rein jemoakt. Gott haft ons jerat. Om daut see sellen eent sennen, jrod soo aus wie eent sent. Dise gaunze Kjoakj, nich bloos dise Kjoakj, oba jieda Gleubja opp de gaunze Welt, jieda Persoon waut doa von nieem jebuaren es, es een Jeist met ons. Wie sent een Jeist met Gott. Wie sent soo sea, wie brucken nich mol emma eenich sennen. Daut haft nuscht to doonen met, es wie ons kjennen vedroagen ooda es wie ons eenich sent. Daut haft nich to doonen met Eenichkjeit. Haft to doonen met eent, daut wie eent sent. Krakjt soo miene Kjinja, wan dee sikj opp eemol strieden un eena to dän aundren sajcht: "Oh, du best nich miene Sesta, du best nich mien Brooda", daut moakt kjeen Unjascheet. De Woarheit es, daut dee sent en deeselwje Famielje. Un krakjt soo wie, Breeda un Sestren, wan wie werkjlich bekjieet sent, wie sent eent, nich bloos hia soo, oba met jieda niejebuarna Mensch äwa de Welt, sent wie eent. Krakjt soo sea eent aus Jesus un Gott eent sent. Un dee sent gaunz eent. Doa es kjeen Unjascheet. Jesus es Gott. Wie weeten, de Schreft es kloa. Lukas 7:28. Wiels ekj saj junt, unja dee, dee, oh jo, no, daut, ekj well noch eemol bloos sajen, aus ekj dise Schreft wada läsen deed, ekj docht, woo harlich un woo scheen es daut, waut wie nu en dän nieen Bunt haben. En dän Nieen Testament sent wie noda to Gott aus irjentwäa mol jewast en daut Oole Testament. Doa es nich eena von de Oole Testament Santos, waut doa soo no wieren to Gott aus wie. Daut jeit nich. Daut noodste waut een Mensch kaun sennen to Gott es wan Gott en an es un wie en Gott. Doa es kjeen Wajch toom noda sennen. Un dan docht ekj aun dise Varsch en Lukas 7:28, wiels ekj saj junt, unja dee, dee von Frues jebuaren sent, es kjeen jratra Profeet aus Johanes de Deepa. Oba de kjlansta em Rikj Gottes es jrata aus hee. Doa es kjeen Profeet jrata aus Johanes de Deepa en daut Oole Testament. Hee wia, jo, dän siene Jeschicht es en daut Niee Testament jeschräwen, oba hee wia een Oole Testament Profeet. Jesus wia noch nich jekjriezicht, ea dee to Doot kjeem. Dee wia een Oole Testament Profeet, waut doa profezeien deed: Moakt dän Wajch reed fa Jesus, de Har, dee kjemt, moakt dän Wajch reed. Un de Wuat Gottes, dee sajcht, daut doa wia nich eena, waut doa jrata wia aus Johanes de Deepa. De kjlansta em Rikj Gottes es jrata aus hee. De gaunz jinjsta niejebuarna Christ. Wie woaren boolt Deepasch han, wie han een Klompen Jugent, waut sikj hauden bekjieet, mie freit daut. Oba dee waut doa mol offens sent bekjieet, dee han noch nuscht fa Gott jedonen. Dee han noch nich daut Evangelium metjedeelt. Dee han nich jeprädicht. Dee han nuscht fa Gott jedonen. Daut Wuat Gottes sajcht, de kjlansta em Rikj Gottes es jrata aus Johanes de Deepa. Wie sent noda to Gott aus aul dee en daut Oole Testament. Wäajen wie han Gott en ons un wie sent eent jeworden met Gott. Een Jeist met am. Ekj un an, wada dit Johanes 17:23. Ekj un an un du en mie, om daut see sellen volkomen en Eenheit sennen. Ekj un an un du en mie, om daut see sellen volkomen en Eenheit sennen, om daut de Welt erkjanen saul, daut du mie jeschekjt hast un an leefst, jrod soo aus du mie leefst. Daut es soo wundascheen. Jerajchta Voda, de Welt kjant die nich, oba ekj kjan die. Un dise erkjanen die, daut du mie jeschekjt hast. Soo, de Welt kaun Gott nich kjanen. Dee kjennen aules von Gott weeten. Dee kjennen Gott sien Wuat utwendich. Ekj jleew, wan eena daut deed, dee wudd sikj bloos motten bekjieren, wan daut soone scheene Woarheit wia. Oba waut ekj doamet well sajen, daut es nich, de Radunk kjemt nich von Gott to weeten. De Radunk kjemt von Gott to kjanen. Wan dän sien Jeist es Zeichnis jeft met ons Jeist, daut wie Kjinja Gottes sent un daut wie sent eent jeworden met Gott, un doa licht onse Sechaheit. Daut es de Radunk. Hia es bloos noch een Bilt, waut ekj hia well wiesen von ons Ehemaun, Jesus Christus, dee well siene Kjoakj holen. Aul wie, waut doa von nie jebuaren sent, wie sent en siene Brut. Un ekj hop, jie luren aula soo sea aus ekj doo. Wan een Dach kjemt hee ons holen, hee moakt ons rein met sien Wuat, hee moakt ons reed. Un daut woat eene sea scheene Velafnis sennen. Dankscheen.